Marede bahita siya buku den nomor 23 ayat sadar sa rodi tulu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amin. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringot tudo satta. Hamu wale kadongan molosongoni di hahulongi debata hita. Ikon dohot hita masih hahulongan hita sama hita. Martang yang mahita. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugun na suatu dosan na sokal jana monar. Dia lohodo na gijang maroha, jala di pati bohodo na serep maroha. Alani ihu pangido hami tuho, saya ramoti hami, asa unang jutkat hami, unang gijang rohanami. Alai tugu-tugu hami marhite-hite todim, asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik tuhon dohot lapatanna. Patik tuhon, unang ho mga lakup. Dia do lapatan ni odo. Ikod di habiero hatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa toman rohatta jala porman dohot pangalahota rodi hatatta. Yang go akan naung marbagasi ikom masih parhamaolon jala masih haolongan. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita tutuhatta laho mangulahon patik nai. Ale di bata saya pergugoy mahami mangulahon ho bartu patik mi. Amin. Marede mahita. Tatopoti madu satta tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para si roha na sumurong. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Hami halak pardusa na dangolon. Rotu jolo ni habangsa habadion mi manopoti jala menganggukon dosa nami. Masay jot-jot warsagi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata doho pabenan nami narwai. Dang ho holongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dang dusun diri nami ubain hami. Dibahini tamado rimasmu jala uhumanmu hami. Tuhamaten saliling ninilingai. Alai nama porus mahami nuaing. Tu asin roham na gudangi, mangino siyan nasa rohanami, hasisani dosa nami sa luhutna. Say urubi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Panguluhami dohot ala ni guarmu na badiay, ali Tuhan, say asima roham di hami halak na dangunon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosa. Songrodo pagkakolong ni debata di Portibion. Pola do anak na nasa say di lehon, aso nang maguganup na borsya di bana. Asa hanguluan sa liling-liling nga di ibana.
Hasa nga pumadi di bata na di ginjang. Amen. Marede mahita. Hatani di bata turpuk epistel di minggu tasadarion di sian Jeremia bidutolu ayat 14 saha rodi 10 tajahama marsikat soreng. Say mulak mahamu ali akka anak na marbaliki ninna Jehovah ay ahudo harajaun muna hian jala alapokku dohamu sahalak sian sadahuta jala dua halak sian sada marga jala tugihonokku dohamu tusion. Jala lehonon hu tuhamu akaparmahan hombar tulomo nirohaku. Jadi marpa binotoan jala maroha nasida marmahan hamu. Dungi masama ia dung torop jala mabuya hamu ditanoi diakka ari sogot ninna Jehovah dang bedohonon ni halak poti perpadanan ni Jehovah ay dang betubu di rohani manang ise manang paingotingotonna jala dang be luluanna manang bahenonna na asing. Guaram ni halak na Jerusalem ditiki na sasadai habangsa ni Jehovah jala marpungu tu sisude aka parbegu tu guar ni Jehovah na di Jerusalem jala dambe pardos nasida hata kakak narasida najati. Diakka ari lahoma pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jala rap roda sida siat tano na di utara tu tano na huturpukon tu pumuna mabahen tiatianan na ido sahatna martua do akan atu mangion hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Mari demahita.
ta tidak kuma ha porsiao tai songon nang he tidak kunni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugun na suatu dosan natu mo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tibuhon ni si Maria nagabe-gabia siato di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tu hatta na tumaw na bernit di panguman ni Silatus. Na mate tarpajal dari bana di hau pinor silang. Na tua tu banotoru dung ditanam. Na mulak manguli dari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lahudu tu siamun debata Jehovah. Amanai pargugun na suatu dosani. Disimai mana ondak tu tanah on. Manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea dito di barbadia jaladong sadahuria na badia uriha to panihalak Kristen akka na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mando mulak mangulus sogot daging ni halak na umate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigima edi puji-pujian korsian nabiri.
Tapi gimana titim nama saat itu kita rasa. Buat minggu keserian minggu pasal 10 Undung Trinitatis tanggal 10 September 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Bapak mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Atani Tuhan, hidup manuna sida, songa sitong nama mulau, dinda Tuhan Jawa, tumna salomodo rohaku midah hamadea ni halak perjahati, soik pemidah hamumulat ni perjahati, tumalikon dalam lainnya, asa mangulu ibadah. Surat main Yeskiel 20 ayat 10 sadaan. Tik-tik nolaraga apa jolo. Tona rapor pada teresot. Saudo di batu rapor pada tahap KBB distrik Walu DKI Jakarta. Somenau tinik-tikon di minggu nasabtu. Jalan denggat domar jalan rapoti. Kobar dosi di Thomas Uluan di Hurian tado tona rapor pada distrik Tuhita Nasahuria selengkapna Boi mata jahat lempar warta na adong di TKB. Napa dua on seksi lansia. Di minggu sadarion temuan lansia di Huriata Patupaan Persauran doa ruas di Huria AKBP Semarang Barat. Di ulun ni Amang Padita Sarip Amsal Pasar Ibu. Napa teluhon seksi musik. Melalui seksi musik, gereja telah melaksanakan rekrutmen terhadap pemusik untuk menjadi pelayan pada ibadah pukul 15 WIB dan telah disetujui pada sermon Pak Lalu. Berikut nama-nama mereka. 1. Jovan Matthew Storus dari WEK 1 Cijantung 1, Yolanda Priela Pasaribu dari WEK 2 Cijantung 2, Jeremy Barita Tulus di Hotam dari WEK 3 Susukan 1, William Gregorius Nenggolan dari WEK 19 kali 14, Nikita Gandarotua Sitanggang dari WEK 22 kali Sari 6. Nah, Pak Paton. Seksi kemasyarakatan. Himbauan terkait parkir di Komplek Bengrah. Untuk menjaga dan memelihara ketertiban serta menciptakan kenyamanan di lingkungan parkir, dihimbau kepada jemaat agar memarkirkan kendaraannya dengan baik dan tidak parkir paralel dengan mengaktifkan rem tangan untuk menghindari terhambatnya pemilik kendaraan lain yang hendak keluar. Nah, palimahon. Panitia Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025. Festival Kor Antarwek. Pada minggu hari ini akan dilaksanakan technical meeting keempat, masuk pukul 11.30 WIB. Bertempat di ruang aula HKBP Cijantung. Dimohon kepada perwakilan WEK peserta festival untuk dapat menghadirinya. Napa onopon, pilihan bulanan keluarga. Di minggu sadarion, papungot tama pilihan bulanan keluarga bulan September 2025. Jala tik-tik konom mai di hari Minggu tanggal 21 September 2025 naroon. Maulia tema di sude panupahyota dihuriai bain sangap di guar ni tuhata. Na papituhon tikting marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo paso-paso marbagas ma Andreas Teguh Prakoso Sembiring. Ruas Naposo HKBP Cijantung, anak ni Amang, dokumenta Istarika Sembiring Nahinan. Tubuni Inang Justina Sri Sulastri Borupurba. Sian Huta Jalan Raya Sentex, RT 06 RW 01, Ciracas, PEK 12 Sentek Manunggal, Dohot Orwana, Erika Wati Lumbantoruan, Boruni Amang Nimrod Lumbantoruan, Tubuni Inang Sondang Borulubis, Sian Huta Jalan Raya Sentek Gang Galur nomor 25 Ciracas,
WEK 12 Sentek Manunggal, Huria HKBP Cijantung. Pamasu-masuan di hari Jumat tanggal 3 Oktober 2025 di HKBP Simalingkar, Resort Simalingkar, Medan. 7.2 Tikting Parjolo. Naing manjalo pasu marbagasma, Martin, Yosua, Pradipta, Malasak, Banjarnahor. Anak niamang Rihat Banjarnahor Nahinan, Tubuni Inang Ernawati Borulu Batobing Nahinan. Sianhuta Jalan Baret Biru 4, nomor D6 Cijantung, Weksada Cijantung Sada, Huria HKBP Cijantung, Dohot Orwana, Rizka Oktavianti Sregar, Boruni Amang Hasan Sregar Nahinan, Tubuni Inang Ria Megawati Boru Semajutak, Sianhuta Jalan Bakti nomor 40, Depok, Huria GKI Depok. Pak Masu-masuan di hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. Napawaluan ruas namoding. Nunga jumolo marujungolo amang Abner Kennedy Sregar, umur 64 tahun, sinoduk ni Inang Nurlia Borus Tumorang, nah di hari Selasa tanggal sia September 2025, alamat Nasida Gang Beli 2 RT 5 RW Onom, nomor P2C Pekayon, Wik 14 Pekayon Gandaria. Saya di Pargogo itu hatta debatama keluarga, na di bagasan habut ni rohai. Napasiyahon ucapan terima kasih. Marhite tiktingon huria pasaton mauliate tudongata wek 21 susukan 2. Naung pasaton seperangkat bunga altar di Parmingguota Sadarion. Songoni matikting namasa di tonga-tongan huriata di bagasan samingguon. Aka tikting na asing, boy mata jaha di lembaran tikting na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu di bata mahita, dusude panggul miton ni olunta. Horas Madita. Tabigima sosialisasi panitia tahun transformasi Dohot Pesta Gotilon. Shalom. Tabema sian panitia tahun transformasi Dohot Pesta Gotilon HKBP Cijantung. No persangapi hami amang pedita nami. No persangapi hami amang inang parhaladoni HKBP Cijantung. Suang-songoni nang amang inang napo sebulung ruas ni HKBP Cijantung. Di bagasa tikion, di liok kuriata do partikia di panitia, pasahaton sosialisasi, naing pelaksanaan tahun transformasi Dohot Pesta Gotilon ni huriata, imana naing patu pauta di tanggal 26 Oktober 2025. Hamu manginang nga di enet uluan ni huriata, ima tema perayaan Pesta Tahun Transformasi Dohot Pesta Gotilon HKBP Cijantung di Minggu tanggal 26 Oktober 2025. Ima tema muliakanlah Tuhan dengan hidupmu. Subtema dengan perayaan Tahun Transformasi dan Pesta Panen menjadi kesaksian bahwa hidup kita adalah berkat Tuhan dan memberi persembahan adalah sarana memuliakan namanya. Amanginang Pesta Gotilon di bagasa tahunon agak berbeda Dohot Pesta Gotilon di tahun-tahun na lewat. Merdomutusi amanginang buasa hura berbeda. Alam memang tanggung jawab ni huriata di bagasa tahunon masih gudang. Dakolan patupa manang makobasi pelayanan di Siganupari, alai adong natabba, ima tanggung jawab boha pengadaan sarana prasarana ni huriata. Marsakap do huriata marhiti-hiti naung pinajongjok panitia amanginang, ima pahibakon sarana prasarana molotaida di minggu naro tanggal 20 September tapakema perdana livni huriata naung adong
saunari. Merdomutusi ima tahap kedua tugas ni panitia ima na pinajongjong ni huriatta. Na mangihut ang manginang tahap patuluhom ma nanang si hobasata. Jala panitia punya target mulubui Natal tahun 2026 nga adong be selasar kiri dohok kanan ni huriatta jala bui tapake. Ima nanaing si hobasata mulu godang ni anggaran na 1,1 miliar. Amanginang panitia dang margogo molo sorapita mangulahon. Panitia martangiang rap dohot ruas ni huriatta saluhukna mangido tu hamua manginang jala tabuat tong di bagasat tangyakta asa sakap naung ditotopon marhiti-hiti panitia boy rap taulahon tapake jala marlasi rohaita marsanga ma tuhatta. Jadi manginang pestata nanang sipatu pauta imba pesta gotilon na pinadomo dohok tahun transformasi ni huriatta na merupakan bagian dari kehidupan berjemaat. Molo gotilon merupakan bagian dari budaya masyarakat Batak. Dohok dia Kristenon yang merupakan puncak daripada pelaksanaan kegiatan menutupi kehidupan. Molo di hutata mangula mabain akka kegiatan naboy makubasi ngolu mamuka sian manaburboni. Natuaringa tapatupa manaburboni amanginang dapok do di papungu huriatta 154 juta. Patupau tama musai di tanggal 26 puncaknya ima pesta gotilon. Memang nga di patupa huriatta marhite-hite ulaon narap taulahon ima mabain janji iman. Mulu taida manginang di bagasat titingi janji iman naung di papungu huriatta saha tu sadarion gudangnya 1 miliar 179 juta 820 ribu rupiah. Nga gudang be. Alai dang cukup do petong naing membangun selasar ni huriatta. Tatabai jala tatanyakon asabu selesai. Amanginang di tanggal 26 Oktober ima natapatupa pesta gotilon. Ima mabain las ni rohahita rak mar minggu, rak mar tangiang, rak mar pungu, sudi ruas ni huriatta. Ima sipatu pauta sada hali, hola sahali do mar minggu hita di bagasa sadari. Ima tapatupa ibadah umum manang gabungan, mamuka sian pukul 8 manogot. Jadi dang sia 30 hita masuk. Alai pukul 8 manogot, tapatupa doi saha tu pukul 5 botari. Amanginang di perayani ima tapatupa menjadi ucapan syukur. Marhiti-hiti akka ulaun na pinatupani panitia. Na mangihuan non rap dohita makan bersama. Jalaon ima sada ulaun na berbeda sian na taula sebelumna. Makan bersama na pinatupani ganup wek dengan prinsip kesederhanaan dan kebersamaan. Alai molo sikola minggu agak berbeda dosok siakitan non alana gedungna dang rap par minggu doti tak dang muat di garijata. Jala ruanganna berbeda-beda. Mulai di patupa panitia manon par panganon nasida. Namangi utamanginang di patupa panitia don non hadiah tu perlombaan kor. Ima nakingani molo tabigi di bagasa titingta nga technical meeting paupat to di bagasa sadarion. Hupangido hamitong saluna tu hita manginang sian ganup wekan non asa parsidoho di technical meetingi asa boy hita rapahibahibahon di perlombaan kor wek. Berikut manginang ima di patupado akka hiburan non. Nah, duk siluk perminggotanan non marapot do panitia rap do kategori saluhukna. Ima nanaing makobasi taringot perayaata jala tiap kategori tapangido do peran di perayaan ini. Jala sudi peran perayaan non
boha asaboi patupa parhepengon nagumodang tu perayaan ta di tanggal 26. Na mangihut amanginang sudi ruas ni huriata asa merlasiroha jala saluhutna natapatupan noni amanginang marhite-hite ulau na pinatupan ni panitia rap do ruas na perjulan non di patua panitia do penjualan kupon door prize rak mahitan non amanginang makobasi jala asa dapat hadiah hita. Na mangihut adong kon non silua manang hodong ganupuek tapatu pamai di bagasan las roha. Na mangihut amanginang ima adong lelang lagu. Jadi mulu maridian non ganup di perayaan talilang mai tapatupa asa saluhna mabayen las roha dihita. Adong kon non amanginang amplop gotilon mulu natwarita bagi do amplop mana burboni tapatupa manomuse amplop gotilon. Jala adong kon non mulu adok kita akka na perlu penjualan ulos dohot bentuk na asing na pinatupani panitia. Amanginang saluhna di patupa panitia akka kegiatan non makorhon asa adong go tabani hepekta lau patupahon pembangunan dohok pelayanan ni huriata. Khusus untuk door prize amanginang mararga do manang gudang na sekitar 20 juta. 20 juta nonon isemahita na dapot tatu horma kupon door prize. Ahap bentuk non raptaida adonggo daftarna. Diamu saluna manginang tugas ni panitia dakkolan nakingani bangalului hepeng taringot tu pembangunan. Alaya donggo tanggung jawab na masa penting na di pasahat huriata. Ima tanggung jawab uang operasional ni huriata ikon pasato ni panitia tu huria di bagasa tahunon 250 juta rupiah. Ima amanginang nabuhi pasatami di bagasa sadarion margogo mahita martangyang mahita asa saluhna sakap ni huriata marhite-hite panitia boy mardela do denggan di tanggal 26 Oktober rak mahita mangulahon di bagasan Las Ngroha. Imana buhu pasatami margogo mahita di pargogoi Tuhan Horas. Tapi kema ede puji-pujian sian kor ama. Narong. Mari de mahita siap buku ede nomor 177 uhut papungu pilihan sada dos sada B.
batang yang mahita, dame ni debata na sumurung siya sa luhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihita sa luhut na amang inang, selamat hari Minggu madihita sa luhut na. Hata ni debata na satu minggu ta di parpunguata di bagasa tikion, ima na nienet sian buku Evangelium Lukas bidu 15 na memuka sian ayat 10 sada saat rodi ayat 32. Terkejang don amang inang jadi agak sabar mahitate saujahan noda. Lukas bidu 15 ayat 10 sada saat rodi ayat 32. Hujaha matuita songonom madidok di sini. Anak nama goi. Jalanin nama muse. Adong ma dua anak ni na sahalak. Gabi didok siang giani ma madok amana. Amang lehot tuahu sinamot manang sadia tohapi. Jala disagihom ma tunasida panamotani. Dang pola piga dan nari di papungu siang giani ma saluhuna. Dungi lahoma tuluak nadao disima di paswasehon sinamot na paololoi hisapna. Dung di pasuda saluhunai masama haleopotir dina saluati. Jadi doho ma ibana memuka rapar. Jadi laho maibana mahiadu tu sada halak pangisi niluati gabe disuruh maibana tulo ladangna marmahan aka babina. Disakapi rohana do mangguhi butuhana lakati idahan ni babii. Alai dang adong namang leosa tu ibana. Dungi dipasuang marohana tu bagasan. Ni nama torop ni halak digaji damang akan lobia diidahan angguahu matema aturaparat bison. Hehe nama ahu lau madapot tot damang dohonok kumatu ibana ale amang namardosa doahu tu banua gijang nang dopako. Dang tama beahu guaran anakmu bahe maahu songon anak gajiamu sada. Jadi hehe ma ibana manopot amana. Alai daudo pe ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asi marohani marnida ibana hatok ma ditomu di haul jala di umma. Gabe ninna anakima maddo ibana. Amang namardosa doahu tu banua gijang nang dopako. Dang tama beahu guaron anakmu. Alai ninna amaima maddo naposona. Harubua kamu maulos. Nadu menggan salini hamu maibana. Titim malehok kamu tu tangan na dohok sipatu tu pakna. Jadi jala buak kamu ma anak ni lobu na pinamomoki. Potok kamu mai naing mga kita marlas ni roha. Ay nang mate do anak ko gabi mangulu. Nang mago ibana gabi jupang muse. Jadi mamuka marlas ni roha ma nasida. Alai dilarang do anggo anak siahakani. Jadi dinaroi bana dumonok tu bagasi di bege ma ede dohot parhinaloan. Gabi di joma sahalak naposo di pamanak ma manang dia namasai. Jalanin naima maddo ibana nunga roanggim. Jadi dipotong amangmu do anak ni lobu na pinak momoki ala hipas ibana mulak. Alai pangarimasom maibana danggulo bongok tujabu gabe ruar ma amana mangapo ibana. Alai ninna mamangalusi amanai. Na saileleng hupauloloi ho dangdung hulaosi patikmu. Dakya dilehoko habing sada tuahu. Asa marlas ni roha au dohot akadongaki. Hape disiro anak mi na mamudut sinamok mi rab dohok buru-buru na jahat gabe diseak todo di ibana anak ni lobu na pinamok moki. Alai didok matu ibana anaha totong doho rab doho tau jala dihodo sude sasude na diahui.
Alai patuk do pamasau las niroha dohot pariyayaon. Ay naung mate do anggimon gabe mangulu. Jalan naung mago do ibana gabe jupang. Ido ianggo sahakna. Tuhita saluhuna damang dainang dota kadongan na hinaolongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Sudah do hita makilala hati amang inang pasti say lulu-lulu do rohata molo mago hempota. Lulu-lulu do rohata molo hurang isini dompeta ape ngadinggan tagatukon di kamar. Molo hadapotan las marohata jala dangbe setusi pikirata mamikiri ka namagoi. Las dorohata molo dapo jupang muse hempota jala las dorohata molo dapo sude akan natalului dohot akan au sanga magohian. Ido inti ni turpuk hata ni debata nasahatu ita di bagasa tikyon. Las ni roha molo dapot akan au mago jala las ni roha molo jupang aka naung sanga magoi. Nah, tutua manginang nak kita selalu nakadongan na hinaholongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Di pasahat Tuhan Yesus Kristus do upamaon tuhalak Jahudi narap payutihuton di bana diaka nasa pakobasionna. Jala martudu-tudu do amang inang trupukon upama na pinasaha ni Jesuson. Tuhalak Jahudi nang tuaka sisianna nang soni tuaka bangso na asing aka bangso parbegu na so manada Jesus. Alay na ulo majako Jesus gabi si palua. Ido alana didok anak siakangan digobar homotu haka halak Jahudi. Naso lomo rohana. Mamereng labas ni roha dohok burjuni Jesus. Majakko dohok makokop aka pardosa na ro madapoto Jesus. Jala anak siang gian anak yang paling bungsu. Oma aka jolma pardosa. Jala oma aka bangso parbegu jala oma aka halak na asingi na didok namang inang. Alai bukado pitu haluaon. Bukado holong ni rohani Jesus. Majako sudia ka jolma nasi songonon asal ma. Muba rohani jolmai. Laos di jalo Jesus. Gabe si hokok si palua di ngoluna. Nah, tetua manginang di ayat 10 sada sahatro di ayat 10 toluon. Takas do. Ditaringot itu hita taringot tu. Dua halak anak sia sada ama. Dang kembaron. Namar haanggi don. Jala abang nahiat dei syakangani. Anggi nahiat dei nang siap pudani. Lapatan na bersaudara satu darah. Satu orang tua. Dak kola sada atap. Jala dang kola sada kelambu. Nang sada kamar. Benar-benar saudara. Anak sianggian. Didokdo di sopang alahona. Songo sada halak naso sabar mangido tohakna sian amana. Yang tidak sabar untuk meminta dan menuntut hak warisan dari orang tuanya. Laos di leon amana ido. Tang pola di pas sudat-sudat. Tang pola i paul-maul. Jala dung dapok na tohap ni tiat-tiana ni. Lao ma anak siang giani marhuta sada tuluak nadau mangarato so jelas pangaratuanna. So diboto tu dia pangaratuanna. Mencari kebebasan dan kepuasan diri. Mencari kesenangan diri. Laos disima di paswa seho sudi. Aka artanai dohot aka hepeng nei. Disima di pasuda sude hepeng nei. Holal lao mangoloi hisak ni dagingna. Laos gudang doa mang minang. Akadongan na payuti itu ni bana alago hepeng na. Nah, namang ihut di ayat 14 sahatro di ayat 10 na mamanginang.
Di dok tuhata do tu hita di son nama dok masa manina halia potir. Paca klik. Gabi aturaparom mak. Nasa luati diinganan pangaratuan nih. Obar tu pangalaho ni anak siang giania manginang. Obar tu pangalaho anak ni siap pudani nina di dok disoyai. Di sia dong, di sido sudah. Di sia dong, di sido habis. Dangarong bertahan hepeng nei natiniok na. Nasa naboy pasuda di pasuda do. Laos ima nama bahen gabi bagas hadabuan na. Nah, molo di istilah ni hitalak batak maddo amanginang. Gurang do waka donga mekel alai. Otik doang ko anggo donga tangis. Di sima tong perhabis ni dongan na tong lau payut-yut ni bana alang ununga gabi jol mana pugus. Dangarong be dongan na ala sorong be hepeng na. Dangarong be dongan na ala nunga puhe usahana surpung sudi. Nah, amang inang nak kita selalu nak kadongan na hinaholongan. Tutu nang dohorot tadi son. Madau do sudah jol mamolo sorong na diba. Jala gabe hera ditorun yakal ni jol mado iba molo. Suarong na boy pinangasahon. Tua kadongan nang dilulua diduru nang dibalian. Om masahi ni yakajolma. Jala om matong na masa di tonga-tonga ni ngulu ni anak siang gian. Masa halia potir saat tuna ikut di pikiran na sosak na sobui pembangan jala hira naso adong begogona laho bertahan hidup. Sahat tunai kemahiyad duninna, mangiro ulaun, mengemis pekerjaan. Sahat tunai komarmahaninna, jala sahat tu aladang dapok be si panganon, mangalang ampas dohok doda nang dohok abwik kepe, dohok nang konsentrat pe, yalang nama asal ma butong butuhana, asal ma bosur, asal ma boy bertahan mangulu di narohana. Tetua manginang nak kita salhuna. Takas do taboto musaya manginang. Anak yang hilang yang digambarkan dalam perumpamaan dalam perikop ini bukanlah anak yang sengaja dihilangkan, bukan. Bukan anak yang jadi buronan karena mencuri dan mengambil, melarikan semua harta dari orang tuanya, bukan. Anak yang hilang yang digambarkan dalam perikop ini adalah anak yang sengaja dalam dirinya sendiri menjauh dan menghilang dari peredaran dan dari interaksi dan hubungannya dari orang tua dan keluarga dohot hutana ninna. Lupa doi bana tu hutana, lupa doi bana tu na tua-tuana. Laos no parpudi amanginang molo lupa sada dana tu na tua-tuana. Lupa matong dak danaki tuaka poda nadinggan nahya nani jalona sian natorasna. Om manau bora tamanginang molo sanga lupa dak danak tuaka poda nadi memehon yaka na tua-tua. Jala odo bahaya dihita manginang ancamat dihita ka generasi-generasi namang yud hamyon. Molo lupa hami tuaka poda-poda nadinggan napi nasahak muna di tonga-tonga ni keluarga. Dia kapari anak kota. Jadi asa unang lupa aka anak kotei nang aka bagastei dia kapoda nadenggan na ikon hot di rohan aka anak kotei totong masay jugul hita manginang manang yakot dohot dang marna loja hita neng paingot-ingot ton nasida molo denggad do di dok rohata aka nadengga si poda honot tatu aka dak danaki asa unang lari pelat sian bandaninna. Nah, totua manginang namang yut ala lupa doi bana tupo danina tua-tuana jala menjauh doi bana sian hubungan na dohot aka na tua-tuana nang keluargana laos oma seseorang yang sudah melupakan nilai-nilai baik dari keluarganya maka dia juga akan berubah secara drastis hera terjun bebas pangalahon tidak danaki. Dia ka naun ni jalona. Jalaido na tabe yang diterupukon. Dari anak orang kaya menjadi anak orang miskin. Sia jolma nama mora gabe
jolma na pugos. Dari anak yang diajar di rumah menjadi anak yang hemat, menjadi anak yang boros, yang hoga-hoga, dohot na hedon, holan naing sudema ditohori, hola lau papuasot keinginan. Tidak dapat membedakan mana keinginan dan mana kebutuhan yang sudah lama dia terima dan diajarkan dari orang tuanya. Nah, amangin anak kita saluhu nak kadongan, dia 10 pitu sahatro dia 10 sia, tentu didok madisi, titik kecemasan, doh titik yang paling menentukan di ngulu ni anak sianggian na didok diupamaun. Sukok mak pakilalaan na. Dangarong be jalan keluar. Laos pikiran na hola sada nama. Mula na mau tuhuta. Mula na mau madapat to damang na tua-tua ki. Ay suarong benaboy pangasahonot to dison. Jala gugok kupe sotar pangasaho benin narohana. Penyesalan ima manginang. Na mangojar doho na paborhoton iba na gabi bertobat. Jalalas do beroha molo. Tubuh dope di rohani jolmai penyesalan, laho mabuan ibana asa bertobat. Sianima kabe borhat ibana amang inang, dipahipu ma gogona, asa marani ibana, laho majupai amanai madapoton hutana. Laos tauduti mamang inang, tabereng ma di ayat 20 dohot di ayat 24. Ternyata luar biasa do rencana ni Tuhani. Dang dipaloas humasusa, aka jolma na nitopana molo disolsoli dorohana ninna. Di do di ayat 20 do di ayat 24 ya manginang masih dua doa pekna rohani anak tu rohani na tua-tuana. Dang pola di dok alai makuling rohana. Masih dua do rohani anak nai doa amang nai amanginang. Ai bohama rohani bapakna tuanakna. Padok ni portibiodo madok bohama roh aku diholae. Tong dosogo. Kan ido naik bola padok ni jolma. Molo odang mamanginang dang songoni. Molo otung takas do dihilala songo dia pakilalani anak nai. Amang anak kita heupung siu mak siu. Mula maho. Ido didok. Ia judo dielek do. Diopa do dihaul do dihokok do. Dipamalum do rohana. Jala. Dang saya holan ya manginang. Dipanak kok do muse. Dipahicak do nguluni anak nai. Asa mula muse bermartabat. Mula muse harga dirina. Mula muse sangatna. Jalai mana torasna holong rohana tu anakna. Dijakot do hamu mula ni anakna namagoi. Patuduhon nunga mula be status ni. Hianak konnai. Gabe anak di tonga-tonga ni keluargana. Status anak dipulihkan dan status orang tua sebagai ayah dan ibu juga dipulihkan. Dipatuduhom mai amanai songelas ni rohana mardonga pesta dohot olup-olup. Nama cai balga holong ni rohana nama cai las rohani amanai tu anak nai jala maklimaks do puncakna dipatuduhot tuhita amanginang na patuduhon upamaon naing madok tuhita taringok tu holong ni rohani debata na soha suhatan sahat tu sadariot tuhita akka na porsea di ibana. Upamaon naing madok tuhita taringok tu balga ni holong ni rohani debata dakya putus gariada saya margajang-gajang do terus holong ni rohani Tuhani dipatuduhot tuhita. Ibana do debata parholong naso hatu dosoni jalan naso hea muba-muba maka holong hita ati pe sai muba-muba rohani hita jolma. Ibana do debata natuk paubahong ngoluni hita jolma asal mamuba rohata madapot ton ibana. Ati pe jot dang satia hita tu ibana. Ati pe jot tak kecewahot debata tai. Ati pe jot tahaciti rohani Tuhani. Alai tai ngok mamang inang yang go tuhat tai. Natabua totong dibaga satang yang tai nama dok. Parholong doibana. Parholong naso hatu dosot doibana manginang. Naso hea. Leleng rimas rohana. Madapoton hita akka pardosa.
Gumorang do di patuduhon holong ni rohana sian acik ni rohana manginang. Jala gumorang do di patuduhon holong ni rohana sian kekecewaan na tu hita manginang. Boha hita manginang. Molo juk rohata di bedongan. Di dia do na gumorang ta patuduhon. Acik ni rohata do ketersinggungan do manang holong ni rohata. Apalagi molo lam tibo level ni jolmai. Murah-murah do tersinggung. Holan alik sautik sengaja manang sengaja dongani. Bahaya dia manginang. Ketersinggungan do mabai marah tu sudi. Molo sobui be tarajar rohai. Molo suadong be anti gores di hati. Murah-murah nama jolma tersinggung dohot hacik rohana dia ka donganna. Ido bahen tayutum masongan nabi na ini debata dihadiri yonne yang manginang. Gumorang mata patuduhon holong ni rohata sian akacik ni rohata. Gumorang mata patuduhon holong ni rohata labas ni rohata sian ketersinggungan manang sian ahap yang manginang nama bahen. Gabe me rohata mangadopi sudiaka namasa di humaliang tahun. Asa idao tama molo gumorang do holong ni rohata sian aka hacik ni roha totua manginang jupang madapot tita songon nadidok diturbukon dapok na magoi jala daoma mago aka nang dapot amanginang nak kita saluhuna ia pangalaho na dipatuduho diturbukon apalagi uduk na didok taringok tu pangalaho ni anak siakangan ninna anak yang sulung tidak senang dang las rohana di haburjo ni amanai na makokop angginai ati pe apala angginahiya ni dipatuduho do pangalaho na ima songo pangalaho di bagasad dirina songon halak situ jang naung gadap nga susah dongan ngadabu ngulung di dongan alai saya diaciti dope jala gumorang do dipatuduhon acik ni rohana sian holong ni rohana tuang gina dao may siya kita te manginang holong ni rohai mana gumorang tapatuduhon di uriat taon holong ni rohai mana tapatuduhon godang tabay dohot tahatidakon holong ni rohai mana gumorang tabayan makokop parsaurata pungwata nang program-program pesta gotilon renovasi nang sudiakan harikot diaka program pelayanan daw anggaran narong di patupa di huriat tahun. Unang gawe ugorang ketersinggungan dipikirat tay ala na dipikirat tamadok holan on. Gawe HP hita sama hita do na membutuson kegiatan do sudiaka program na adong di tonga-tonga di huriat tahun. Soso do na manginang dohot na mangurupi sosialisasi. Asa tubuh musai di rohata taringok tu holong ni rohata di huriat tahun di sudia ka ulauna laut tu hita do dang na laut tu ala nasingan hita do na marna puna huriat tahun atong sama parna puna ni huriat tahun kita tajaga ma harga diri ni huriat tahun hasangapon ni tu hata di tonga-tonga ni huriat tahun na sana terbaik kita tabaem ma na duminggan patumona amme songo dalata patuduhon pilihan na mangulu di Tuhani songo kita akan ang pinangulu ni Tuhata. Kedatangan Yesus ke dunia adalah untuk mencari orang-orang yang hilang dan orang yang berdosa, bukan malah untuk menjauhi orang yang berdosa manginang. Asa unang gawe tubuh ka perilaku na sesong ni dita, ala nang sitok kita, ala nang merasa nang baga kita on, ala nang merasa nang dumingga kita, gawe say tahapit to musi akadongan nang dabu nang gadap, ala ni so tarbain na hicat sian hado saunna. Tatangyakon na sida, pertobatan itu urusan Tuhan. Kedatangan Yesus juga datang untuk mencari orang yang hilang, bukan untuk menghilangkan orang yang berdosa amanginang. Ailas dorohani debata di hamumulan niya kapar jahat tumadikon dalanna gariada di hokop di lehot titit di bayad do pesta olop-olop di lehot do lo buna pinamokmok songol las ni rohani debata makokop kapar dosai daudu menggat dongulu molo dapuk muse mangulu jolmai di bagasat Tuhani. Bagi Yesus tidak ada dosa dan kegagalan yang terlalu besar untuk diampuni. Setiap orang itu berharga di mata Tuhan. Alanima manginang taingok mana parjolo. Hamagoa do molo hola kita siat debata. Alani manguluyaka roha di pikiran nang hajul maun. Nah paduahon
Lomoado debata asa tardok kita songon anak naung mulak tutuhani. Sian tardok songon anak naung mago. Manang sadia dao pehita maninggal ho tuhatai. Tibu mahita manol solbagi. Asa putar balik mahita madapat to Tuhani. Ay hanguluad do na pinaradi ni Tuhani dihitakan na ni topana. Jalan na patuluhon na parpudi ang manginang. Unang mahomor, manang unang mamangiburu hita. Molo labas rohani debata tuaka pardosa. Gariada tahe, las marohata, songol las ni rohani debata, na majakon hamumulak ni aka pardosa. Amin martang yang mahita. Mauliate madi pasah roha nami di ho Tuhan nunga di leho kuatan paingot tingotok kami taringot tu hinarga ni nguluna. So, Kristus Tuhan si hokok mulunani mar tayang kami tuhu. Amin. Tapuji matuhata mereka mahita siya bukbede nomor 772 ayat 1 nomor 2 puhut bangun belian.
Tatangyan koma pilihan karang tapasa tu debata matangyan mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Koro haruruan di saluhun selehon-lehon nadengga dohon nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tadi masya na nilehon mitu hami pilihan kami tuho. Sejalo mega na khusus di jolong. Pasu-pasu meja laramoti. Asa upahasya kami pilihan 40 narajaumu. Di tonga-tongani huriam dohon di Portibion. Buhay marohanami mahisi. Asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliat Tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, saya binar badia maguarmu. Saya Roma harajaumu, saya saat malomoni roham di Banua Tongos, songon na di Banua Gijang. Lehom matu hami sadarion hangulua siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Atong mulak mahamu di bagasar dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasau romadamena tu todim. Amin.